Abih bang ayŏng adơi, met wa, pơmơdơr, adơi mơ̆n ƀôn sang, plơi pla. Ƀai dih dŏ rơbit, hiam rĭm čar sa pran. Mơ̆ng thơ rĭm ala čar Thái Lan, grăp hrơi mông. Brơi abih bang ayŏng adơi ta thâo răng, thâo krăn ta pô, mơnuih pô lŏn ala hơdip krăn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang ta hơdip. Lŏn ala tơpơngư ta dih. Ka hmâo Yuan, Yuan đet, Yuan prŏng ka hmâo lŏn ala tơpơngư dih ôh. Tơlơi hơdip mơda ta nao ƀôn anai ƀôn dih, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ta nao sang anai nao sang anŭn. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ hmâo rai Yuan trŭn lŏn ala tơpơngư ta anai, anai ñu ngă lĕ. Ñu lĕ ta tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ta chống đối nhà nước, phá rối an ninh. Ta tơ hmâo tơm chống đối pô hlơi ôh ayŏng adơi ƀôn sang, kơ lĕ brơi lĕ pô ayŏng adơi ta. Anai tui kơ mơi kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ng kơ thâo krăn lĕ, mơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai chống đối nhà nước ôh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Mơ̆ng kơ đưm đă ră hlâo dih kơ hră pơhiăp đaŏ Ơi Adai kơ. Anai tơ hmâo rai Yuan nao anai kah anai ngă lĕ. Anŭn Yuan kơ lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước. Mơ̆ng kơ tơ hmâo tơm lĕ chống nhà nước ôh plơi pla ƀôn sang. Tơlơi anai ñu nao lŏn ala tơpơngư dih ñu ngă tơlơi soh, čang kơ mă anăp plơi pla ƀôn sang čang kơ djai. Anăp ƀôn sang ayŏng adơi ta anŭn đưm đă ră hlâo dih, kơ thâo hluh, thâo mĭn, thâo đaŏ Ơi Adai, anŭn lui abih bang bruă. Tơlơi ngă sat ƀai, tơlơi mơnơ̆ng pĕ, tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Yuan čang anai ngă lĕ, čang ayŏng adơi plơi pla tơ mơnơ̆ng pĕ. Mơnơ̆ng pĕ anai ngă lĕ, čang pơmơnač pơmhil pơmčao pơbiă tơ̆ng ta yơh. Mơ̆ lĕ mơnơ̆ng pĕ anai ngă, wơr bĭt hĭ ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn. Ñu nao tơnăn anai, ñu git gai, ñu yơh pô xuyên tạc, ñu yơh pô gây rối. Ñu lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn, gây rối, chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh, chống nhà nước, tơmŏ ayŏng adơi. Ñu lĕ mă ñu anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ta tơmŏ tơm ôh. Phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết, chống nhà nước, anŭn kơ ƀơi Hà Nội dih, lĕ ta nao dŏ, ta nao chống ñu. Nao lĕ, nao pơblah ƀu nao thơ, nao pơrŭng pơrai ñu ƀu nao thơ, nao eo ƀing ñu thơ, nao anŭn kơ lơi keo yơh ƀing ñu ƀôn sang. Kơ ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn dŏ kơnơ̆ng tơnăn. Ta mơnuih bản địa Yuan ñu lĕ anŭn. Ta mơnuih pô lŏn ala ta. Hơdip tơnăn tơ hmâo nao pơ anai nao pơ dih hmâo nao chống ñu. Ñu trŭn nao lŏn ala lŏn mai ñu tơnăn. Anai ñu ngă. Ñu nao jing ủy ban sang xã, ñu pơm chính quyền. Lĕ anŭn ñu ngă eo ƀôn sang ta nao ngă công an, rem bộ đội. Ƀơi anŭn ñu git gai anăp plơi pla ƀôn sang ta yơh. Pơ tơlơi đaŏ anai ngă, tơlơi đaŏ čang hmâo tơlơi hơdip mơda, hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi mơak mơñai. Thâo pơtô pơblang, thâo khăp, thâo pap, thâo gum djru, thâo lăng hrĕ. Pơ ñu eo ƀôn sang ta ngă bộ đội ngă công an anai ngă. Ñu git gai pô công an anŭn krao ƀôn sang ih, krao ayŏng adơi ih. Ñu git gai anăp plơi pla ƀôn sang bộ đội anai ngă. Ñu čang mă đảng cộng sản anai yơh pơdjai tơ̆ng ta, ngă tơ̆ng ta. Tơlơi anŭn Yuan ngă, anai ƀôn sang ta jing ƀu thâo jing. Anai lĕ kơ mơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng Yuan lĕ chống nhà nước, pơhmâo tui yơh. Tơ hĭ anai anai ngă lĕ, tơ ƀing đaŏ kơ ñu mă čơlah čơlap yơh, đa krư̆, đa djai, đa đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih, yơh tui yơh kơ mơi kơ anai. Mơ̆ng kơ thơ ră đa ƀing kơ thâo hluh anŭn kơ mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ đơ ƀing ngă bruă kơnŏ Yuan anŭn, ñu lĕ tui Yuan yơh. Ƀơ̆ng prăk Yuan. Ñu ka tơƀuh ôh, arăng mă lăng lŏn ƀôn sang, mă lăng hma anăp plơi hĭ anai. Tah, tah, tal yơh. Đăm lĕ dơ̆ng kơ ƀing kiểm lâm tă hrĕ ƀing ñu hơi ngă bảo vệ rừng, ngă kiểm lâm xã, ngă kiểm lâm huyện. Mă plơi pla ƀôn sang anŭn, đĭ dih mă klŏng lăng ngă tă hrĕ giao thông công an. Pơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih hơdip mơda tơnăn. Tơ hmâo ôh công an. Tui ih čang nao lĕ. Ih nao ƀôn anai tŭ, ih nao ƀôn anŭn tŭ, ih nao ngui pô dih tŭ, ih nao huă ƀôn anai tŭ, ƀôn anŭn tŭ. Mơak soh. Pơ hĭ anai anai ngă, ih nao čuă ayŏng adơi ƀôn taih ƀing ñu lĕ ih tuyên truyền. Ih ƀuh yơh. Kích động ñu lĕ. Hăng ih kích động ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ih nao čuă ayŏng adơi ƀôn sang, ih čang nao pơ xã. Tơ tui nao ƀă lâo, nao brơi lâo. Tơ hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm tơring adơi ƀôn sang. Đăm Yuan lĕ văn minh, lĕ công bằng ñu lĕ. Yêu Tổ quốc, yêu đồng bào. Nao hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu yêu Tổ quốc, giết đồng bào ta ƀôn, ayŏng adơi ta ƀu thâo ôh. Tơlơi Yuan pơhiăp. Ñu pơhiăp lŏn anai, ñu ngă lŏn adih, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih ƀuh. Cộng sản anai mơ̆n, Yuan ñu lĕ mơ̆n. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn cái cộng sản làm. Bruă Yuan ngă pơhiăp anai, ñu ngă lŏn adih. Ih ƀuh ñu eo anh em ih, lŏn ih ñu mă. Ñu eo mĕ ama ih. Dram gơnam ih, rơmô kơbao ih ñu mă. Ih ƀuh ñu rai abih, dram gơnam ih, čư̆ siăng kreng tâo ih, kroh hloh ih. Pơ anăp tơm dra, anăp ayŏng adơi ih anai ngă. Sĭ răp sơut ih. Arăng thâo lâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi anai Yuan ngă mă tơdang ta tơm mơ̆n. Ñu pơkĭ, pơhil, pơkĕ, pơnĕč tơdang ta tơm. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh ñu. Tơlơi mơ̆ng kơ lĕ anai, mơdah đĭ anai. Ñu lĕ mơ̆ng yơh samơ̆ ƀing đơ. Ayŏng adơi ta thâo, lĕ anŭn ƀing Ơi Adai kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai kơ ƀuh yơh. Đơ anŭn ƀu djơ̆ anŭn ƀing yang sat kơ, đơ tui Yuan kơ tơm. Tơm tui tơlơi mơ̆ng gơ̆ thơ, tơlơi mơ̆ng gơ̆ pơdah, anŭn mơ̆ng gơ̆ ƀuh rŏ răng yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng gơ̆ lĕ brơi ƀing ih thâo răng, thâo weh, thâo khăp hăng ta, djru hăng ta. Ih ƀuh ñu mă, ih mă lĕ wai prăk ñu 1 triệu mơ̆n, ñu tĭng ih 10 triệu. Ih mă 10 triệu, tĭng 100 triệu dih. Ih ƀuh ih lĕ dŏng lơh, ƀing ñu mă hma mă lŏn ih. Ñu đăm tĭng răt lŏn ayŏng adơi. plơi pla ƀôn sang. Prăk ñu anai ñu mơjing mă, ñu ƀu tơčoh mă mă ñu đôč. Tơm lŏn ih dưi nao, ih ƀuh ñu tơlơi Yuan ñu, tơlơi pơdjai gơ̆p ih. Ñu lĕ chiến lược kơ ñu lĕ ñu tơ ƀôn sang. Chiến lược anŭn ngă anăk ƀôn sang mă plơi pla ta, pơnăm pĕ, pơnăm pơhưt, pơdư, anŭn pơhil, anai kơ ta chiến lược Việt Nam thế. Ƀu djơ̆ tơ ƀôn sang. Tơm lĕ dơ̆ng kơ mơi tơlơi đaŏ, mơi kơ lĕ anŭn ñu kơnua yơh, ñu mă yơh. Ñu krư̆ yơh, ñu čăm, ñu biêng yơh. Pơ ƀôn sang ta ƀơi lŏn tơpơngư tui anŭn. Đa anŭn lĕ kơ mơi kơ lŏm ta yơh, đa anŭn run arăng čăm arăng biêng arăng krư̆. Mơi kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơ thâo, mơi kơ brơi, mơi kơ pơdah grăp hrơi grăp mông. Mơi kơ pơdah anai brơi kơ ƀing ayŏng adơi ta ƀuh, brơi kơ ayŏng adơi ta thâo, brơi ayŏng adơi thâo răng, brơi ayŏng adơi ta thâo ƀuh. Lĕ mơi ƀu thâo khăp mơ̆n, mơi ƀu thâo brơi đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yơh kâo kơ ƀuh, ĕp hrăm mơnơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, kâo ƀu thâo lui ôh plơi pla ƀôn sang ayŏng adơi ta. Lĕ kâo thâo lui anŭn kâo đuaĭ đĭ. Kâo ƀu thâo, ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh jing tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp yơh. Hmâo tơlơi khăp yơh brơi đĭ. Anai lĕ mơ̆ng kơ brơi, lĕ mơ̆ng kơ tuyên truyền chống đối phá, chống đối khủng bố. Tơ ƀuh lĕ Yuan kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng kơ hmâo tăm khủng bố ôh. Khủng bố mơ̆ng kơ anai ƀơi Hà Nội dih, mơ̆ng kơ khủng bố. Tlă bom mơ̆ dih. Anai pơrai ƀơi anŏ thủ đô dih, ƀơi Sài Gòn dih. Anŭn kơ khủng bố ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi ñu pô mơnuih anai lŏn ala tơrăn hĭ ngă. Ih ƀuh Nga blah Ukraina. Hlơi kơ xâm lược anŭn, kơ xâm lăng anŭn. Ih ĕp theo dõi ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anŭn sĕ mơ̆n. Anai ñu, ngày mùng 2 tháng 9, 30 tháng 4, ƀuh Yuan lĕ, mơtam Jrai ta lĕ, hŏk dŏ mơtam yơh. Anăk Jrai ƀe ta tơđeh tơ anai anŭn ƀuh thâo dơ̆ng. Yuan yơh lăk kơ, Yuan tla hŏk anŭn ngă lĕ anŭn, lĕ tơm yơh, anŭn ƀuh suă ƀă bĕ pih lĕ. Tơlơi phiăn, tơlơi juăt, tơlơi pơhiăp ta. Tơlơi pơhiăp brơi ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta ti đưm đă. Ƀơ̆ng huă, đĭ dŏ sang, djŏp mơnơ̆ng ta, tŏng čing, lĕ tŏng čing. Tơlơi phiăn, tơlơi juăt, tơlơi pơhiăp ta anŭn rai abih yơh, Yuan pơdjai pơrai abih laih. Ih ƀuh, hăng mă lir kơ. Mă lir kơ laih anŭn tlao tơkuai kơ čơgông nao ƀăng adih. Hăng ngă ding tơjă, jing hăng ñu ayŏng adơi ƀôn sang ăt mơsĕ mơ̆n. Ta anai. Ñu mă pơdjai hĭ ƀing met wa khŏm tuan thâo kơ pô, kơ pin e, ƀing ayŏng lŏn ala tơpơngư adih, thâo pô lŏn ala ta mơ̆n. Đơ ƀing met wa ta lĕ ƀing nô gơi kơnuk kơna. Ƀing thâo iâu lĕ thâo, tơlơi Yuan lĕ jơlan ta, ta khua ƀôn ta. Ñu ngă ñu pơdjai hĭ ƀing anŭn, ñu či kơ črâo tơlơi gơ̆m ñu. Ñu pĕ lĕ đơ ƀing thâo ñu ngă, ñu pơhrăm brem tam yơh. Ngă công an bí mật mơtam, ngă công an anai dih. Ih ƀuh yơh, tơlơi đaŏ gơ̆ hrăm anŭn čang pơhơdip mơnuih, čang hmâo tơlơi tơm tơm tơr, čang hmâo tơlơi lơnge, mơak mơñai. Nao pơ anai pơ anŭn tŭ, tŭ. Pơ tơ rai Yuan anai ngă lĕ, tơ lĕ brơi tơlơi lơnge. Ih pơhiăp điện thoại, yơh tơ yơh mơi dŏ pơ anai. Ih pơhiăp điện thoại mơ̆ng dih anai lĕ tuyên truyền mơ̆n. Ih ƀuh ñu thâo yua ih mơ̆ng gih ñu mơi ih. Kâo kơ thực tế, kâo kơ yơh ƀuh ñu lĕ pơ sang. Ƀing ih khăp thâo ƀuh ôh, pơhiăp tăm pơ anai, tăm pơ tăm pơ dih. Lĕ mơ̆ng kơ tuyên truyền čăm yơh mơtam yơh, ƀing ih tuyên, ƀing ih hai hơi. Ƀing ih Thăng hơi, ƀing ih Yung hơi, ƀing ih Hùng hơi. Lĕ ƀing ih Thuot, ƀing ih Tuan, kơ lu ayŏng adơi ƀôn sang Ateng. Ta đơ tơm lĕ lŏn ngă tơm ăt ƀing anŭn, kơ ta ƀuh yơh. Anai tơlơi mơ̆ng kơ brơi grăp, hrơi grăp mơ̆ng brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo, ta ƀuh, ta klă. Tơ hĭ anai anŭn, lu yơh, rŭng răng yơh hĭ anai. Ƀơi lŏn ala tơpơngư dih, tơ Yuan đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ. Yuan mă lăng hma tah tal, đa mă Đa nao mă 10 triệu, 20 triệu, mă hma, mă sĭ, mơtam yơh, ih ƀuh yơh. Tui lĕ kơnuk kơna ñu ngă lĕ. Ƀôn sang ih ƀuh anŭn, anai hơi lĕ Yuan anai. Tao Yuan anai, Yuan ih anŭn ƀu tao ôh. Yuan kơ ƀing tơđet, ƀing tha, ƀing prăk, ƀing prĭt, ƀing ngă cán bộ. Ƀing kơ soh anai ayŏng adơi. Ñu mă čang anai, ñu ngă čang dih, ñu mă čang dih, ñu ngă čang anai. Ñu đánh tap hương ƀing ih thâo ƀuh ôh. Yuan lĕ Yuan lĕ, ƀing sat ƀai. Ih ƀuh UN Liên Hợp Quốc, ñu nao pơ anăp dih ñu ƀlŏr arăng lŏ. Ƀu Thụy Sĩ dih ñu ƀlŏr arăng lŏ. Tơm arăng thâo ƀing laih. Ƀing arăng rơgơi, ƀing arăng mơdrŏng, arăng mâo tơlơi khăp, tơlơi pap, arăng tâo čông, ƀrư̆ ƀrư̆ anŭn arăng rit nao, ñu tơ ƀôn sang. Arăng ƀu čang ngă lŏ ôh. Lĕ ƀôn sang ta đa anŭn kơ ƀuh, đa eo, hrăm ta mơ̆ đa, lĕ tơ kơ mơ̆. Anai đăm ngă kơ Yuan. Pran Yuan, ayŏng adơi dŏ pơ Thái ăt mơsĕ mơ̆n. Đa phat trực tiếp đa, đa ngă yăm ta, lĕ pran Yuan, pran Yuan. Tui kơ mơi hrơi ƀuh truh pơ sang Thái anai ngă. Ƀu tui Yuan, Mi, Prang, djăp anih anŏng ih dŏ čar Thái. Tơm arăng luă gŭ kơ mơnuih pô lŏn ala. Tôn trọng người bản địa. Ih ƀuh tơlơi phiăn arăng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơma ôh ñu hrăm anai anai ngă lĕ. Ñu thâo ngă kơ tơlơi phiăn arăng lĕ. Yua ñu ngă khĭn ngă kơ čar Kampuchia, čar Thái, ƀôn sang Thái. Đĭ dêh klŏng lĕ ñu thu, ngă hmam dêh ñu thu, ñu sĭ lŏn ala anŏ ƀôn sang Thái. Ƀu hmâo. Ta anai anai ngă, ta mơnuih pô lŏn ala ta jing măt abih yơh, luč abih yơh. Rai abih yơh Yuan ngă. Ƀôn sang ta jing ƀu thâo tah. Tơlơi anai mơ̆ng kâo thâo grăp hrơi kơ ayŏng adơi met wa. Čang pơai lu ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm lơ abih mông, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang. Laih anŭn wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm dih, kiăng djru. Lĕ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ tơ čar Mi, hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Đăm lĕ ƀu tơh, arăng plư ta lu tơlơi arăng ngă tơl. Tơlơi ƀơ̆ng huă ta ăt sĕ mơ̆n, khŏm arăng ngă mơta pô, ƀơ̆ng mơta pô. Tơlơi arăng brơi, arăng ngă jơrăm thê. Đa jơrăm gun lĕ anih, tơlơi Yuan ngă tơlơi gŏm. Biă sa anih yơh, djŏp anih yơh Yuan arăng tui sem tui ngă kơ ta. Anai Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, em ƀu čan sơpral.